dans le village de Ndiarème, bordé par les méandres du fleuve Sénégal, se déroulait un spectacle quotidien empreint de magie. Chaque soir, le soleil se couchait lentement sur l'horizon, peignant le ciel d'orange et de rouge éclatant, tandis que les oiseaux tisserins, tels des éclats de lumière, retournaient à leur nid suspendus aux arbres. Ce village était un lieu de simplicité et de mystère, où la terre, le ciel et les ancêtres semblaient coexister dans une harmonie mystérieuse. Parmi les habitants du village, il y avait Fatou, une jeune fille au regard perçant et aux gestes gracieux. Elle était unique, car elle portait en elle les dons rares de ses parents. Son père, Ibrahima Diop, était le griot le plus respecté de la région, un conteur d'histoires qui savait captiver les cœurs et apaiser les esprits avec ses récits des ancêtres. Sa mère, Aïssatou Ndiaye, était une chanteuse légendaire, dont la voix envoûtait les âmes et pouvait faire vibrer les cieux. Ensemble, ils lui avaient transmis leur savoir. Cependant, Fatou avait hérité d'un autre cadeau précieux, un collier de perles bleues, un héritage maternel que sa mère lui avait remis avant de rejoindre les esprits. Ces perles, mystérieuses et scintillantes, étaient bien plus qu'un simple bijou. Elles portaient en elles une magie ancienne, que personne, pas même son père, ne comprenait totalement. Un autre trésor du village était le grand baobab millénaire, un arbre majestueux qui dominait la plaine de Ndiarème. Les anciens disaient qu'il avait été planté avant même la naissance du premier ancêtre et qu'il possédait des pouvoirs que seul un griot pouvait comprendre. Avec un tronc si large qu'il fallait 12 hommes pour l'enlacer, ses branches semblaient toucher le ciel. Fatou ressentait une étrange connexion avec ce baobab, comme si cet arbre mystérieux, majestueux, cachait un secret qu'elle seule pouvait découvrir. Mais avant que le destin ne la guide vers ce secret, il lui faudrait d'abord affronter la sécheresse qui menaçait son village. La saison des pluies, pourtant attendue avec impatience, ne venait pas. Les mois passaient, mais le ciel restait désespérément clair, sans nuages à l'horizon. Les champs de mil se fanaient sous la chaleur implacable, les herbes se desséchaient et les troupeaux de zébus maigrissaient à vue d'œil. Le fleuve Sénégal, autrefois majestueux, était désormais un simple ruisseau de sable. La sécheresse frappait durement, et la terre semblait se lézarder, incapable d'offrir ses fruits. Les femmes parcouraient de longues distances pour trouver de l'eau, tandis que les enfants, épuisés, se cachaient à l'ombre et économisaient leur énergie. Les hommes scrutaient le ciel, cherchant désespérément le moindre signe de pluie. Le marabout du village, El Hadj Omar, organisait des prières collectives, mais le ciel restait muet, comme si les cieux avaient oublié la promesse des pluies. Les tensions se faisaient de plus en plus palpables. Les villageois se disputaient l'eau des puits, des rumeurs de mauvais sorts circulaient, et le conseil des anciens, bien que réuni chaque soir, n'arrivait pas à trouver de solution. Le baobab, symbole de force et de sagesse, semblait lui aussi souffrir de la sécheresse. Ses racines, profondément ancrées dans la terre, peinaient à trouver la fraîcheur nécessaire pour survivre. Un après-midi particulièrement chaud, alors que la terre semblait brûler sous la chaleur, Fatou chercha refuge sous l'ombre du grand baobab. Assise en silence, elle tressait des feuilles de rognier pour en faire des éventails, cherchant à apaiser son esprit agité. Le vent, brûlant et sec, soufflait sans relâche. C'est alors qu'une silhouette étrange se dessina devant elle. Une vieille femme, d'une sagesse palpable, se tenait là. Sa peau, noire comme l'écorce du baobab, était parsemée de motifs clairs qui dansaient au rythme de ses mouvements. Elle portait un boubou au fil d'or et d'argent, éclatant de lumière sous le soleil. Ses cheveux blancs, soigneusement tressés, étaient décorés de cauris et de perles anciennes. Mais ce qui frappait le plus chez cette femme, ce furent ses yeux. Ils changeaient de couleur comme l'eau du fleuve, passant du brun au vert, du vert au gris, comme si la nature elle-même vivait à travers eux. La vieille femme s'assit près de Fatou, et d'une voix profonde, commença à lui parler dans une langue ancienne. À la grande surprise de Fatou, elle comprenait chaque mot, comme si cette langue était inscrite dans son cœur. La vieille femme lui expliqua que le grand baobab n'était pas un simple arbre, mais le lien entre leur monde et celui des ancêtres. L'arbre pleurait, disait-elle, car les hommes avaient oublié les alliances anciennes, celles qui relient l'humanité à la nature et aux forces divines. Le baobab pleure, car il attend de l'aide. Il attend l'eau qui guérira la terre et rétablira l'équilibre. Mais il te faut comprendre la vraie magie de la nature, Fatou. Le secret de la pluie est caché dans les chants des ancêtres, dans les larmes du ciel. La vieille femme tendit à Fatou une petite calebasse ornée de symboles mystérieux. Tu devras accomplir un rituel. Pendant 7 jours et 7 nuits, chaque soir, tu iras vers le baobab avec cette calebasse. Tu la rempliras d'eau pure et tu verseras cette eau aux racines de l'arbre tout en chantant les paroles que je vais t'apprendre. Fatou,
étonnée mais déterminée, accepta la mission qui lui était confiée. Elle savait que le destin du village, peut-être même celui du monde, reposait sur ses épaules. La vieille femme lui enseigna 7 chants, chacun ayant une signification particulière, liée aux forces de la nature. Ces chants étaient la clé pour raviver la terre et invoquer les cieux. Les paroles étaient un mélange de langues anciennes, unies par un pouvoir magique. Le premier chant était l'appel aux ancêtres, une prière pour leur demander leur bénédiction et leur aide. Le deuxième chant, la danse du vent, permettait de libérer l'énergie de l'air, de faire circuler les forces invisibles. Le troisième chant, les larmes de la terre, versait des paroles pleines de compassion pour la souffrance de la nature. Le quatrième chant, la voix des racines, permettait de reconnecter les humains avec la terre, d'enrichir le sol de leur énergie. Le cinquième chant, le réveil des nuages, faisait appel à l'élément de l'eau, pour rappeler aux cieux leur devoir. Le sixième chant, le tambour du tonnerre, appelait les éclats du ciel à purifier la terre. Enfin, le septième chant, l'union du ciel et de la terre, célébrait l'harmonie entre le monde humain et le monde divin. Chaque soir, Fatou exécutait le rituel avec une ferveur grandissante. Chaque chant semblait réveiller quelque chose en elle, une force ancestrale qu'elle ne comprenait pas encore totalement. Au bout de 7 jours et 7 nuits, Fatou sentit que le rituel touchait à sa fin. Les chants résonnaient dans l'air comme un écho d'espoir. Une nuit, alors qu'elle chantait sous la lumière de la lune, un bruit profond retentit. Le vent souffla, d'abord doucement, puis avec une force grandissante. Les nuages commencèrent à se former, d'abord timides, puis puissants, couvrant le ciel d'un manteau sombre. Enfin, la pluie tomba, douce au début, puis violente. Elle couvrit la terre assoiffée, remplissant les puits et régénérant les champs. Les villageois, ébahis, se précipitèrent dehors pour accueillir la bénédiction des cieux. La sécheresse était finie, et l'équilibre était rétabli. Le grand baobab, grâce au chant sacré de Fatou, retrouva sa vitalité. Ses racines, nourries de l'eau magique, s'enfoncèrent profondément dans la terre, et les branches s'élevèrent vers le ciel, vibrant de toute la sagesse qu'elles avaient accumulée au fil des siècles. Fatou, désormais consciente de la magie des ancêtres, comprit que le véritable secret du baobab résidait dans l'unité entre l'homme et la nature. Les villageois, émus, comprirent que les larmes du ciel n'étaient pas une malédiction, mais un don qu'il fallait savoir mériter. Ils rendirent hommage à Fatou, la fille du griot, qui avait su réveiller les forces anciennes et rétablir l'harmonie. Ainsi se termina l'histoire du secret du grand baobab, un secret qui, depuis, traversa les générations. Et dans chaque pluie, chaque chant, chaque souffle du vent, les ancêtres murmuraient encore « Nous sommes les enfants de la terre et du ciel ».